Hín añára dadai diyé de, tuáñra eçé hoór no matiba. Mone hoilé fori zogói, mone hoilé báñgi zogói. Ki aiyé de? Thík gorí baade aiyé de bái. Ettún no aiyé. Gerós no kuwala. Añár dadai diyé de, añár nanai diyé de, no hoó. E bana hín loi soler de bái. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان التمام، معزز ممبران وسامعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yíanttún añár uggwá aziz bái ekkán masala zanibálla sar. Tañí masalar kúlasa óiye de, ehón hodún báiyainde nana naniye ókko goijjé ekkán mosóit. Ehón natiyainde nizor mosóit buli hoi dabi goré, eçe ar honikka goilto no de, mosóit tánore muúmikká zaito no de. Nizor zagar dhikka goríyore kontrol gorí raikké, mosóit tánore muúmikká zaitoó no der, honikkare goiltoó no der. E surotor mazé zaiyóre masala yián keén óibo? Añí onorar muúntun añár báiyor sualor juab loi házir, فأقول وبالله التوفيق. Añár báiyor sualor juab. E masala yiánor mazé, awalan, añárattú hodún cis buzá foribó de, añárar decór mazé becá-becí añárar báiyaindor mabainor mazé cis yián rowaj asé, córo asé. Honnán buli hoilé, dadaye, dadiye, nanaye, naniye ekkán cis ókko goijjé, ekkán zobin. Zobin yiánor mazé mosóit baindé. Hálas, ehón dada dadiyo mori giyé goi, nana naniyo mori giyé goi, bafo mori giyé goi, mayo mori giyé goi. Natiyainde hoódde ki, yián hoódde añár zaga, añár nana naniye ókko goijjé de, yián añár mosóit, ere honikka tuáñra yián mazé sukti di sai no fariba. Nizeyó mosóit yiánore dhoóñr no gorér, ziín hajat asé iín ó fura no gorér. Ar zonoré goilto no der. Iín becá-becí añárar somazor mazé, añárar decór mazé, añárar koumor mazé cis yián rowaj. العياذ بالله, Allar fana, Allah hefazot gorouk. Foila sátor mazé añárattún okfo hár hoó cis yián zana foribó. Okfor esteláhi maana, hotá gom gorí kéyal goijjó, córi maana okfor. Ze cissán wakefe zibá okfo goijjé íbaye, ze cissán okfo goijjé Allar rastat, fi sabilillah, yián mosóit ók, foóir kuri diye ók, tar baade yá ze honó amar tibol diye de ók, rasta bañdí diye de ók, hoó diye de ók, ze honó ekkán cis okfo goijjé dóro. Onekiya. Cis yián hár accíl, wakefor milkiyotor mazé, zibáye okfo goijjé íbar milkiyotot. E cis yián íbar milkiyotottún zeçé okfo goijjé, éçe transfer ói zon goi, yiánor nam óilde ki okfo. Buijjó né ze? Hás gorí ulama hazrat ókkol, añí acá gorí onora buijjó añár hotáttun. Te añára zetará, ulama sára zetará así, añára báiyain, onoráttu buzíte ekkána gorí hoctho óibo de, abar duwarai hoir. Ek mesalor uore ekkán zobin mosjidor mazé okfo goijjé. Ekkani zobin, adgani zobin, dóro, duikani zobin, só sompotti beci, óde añí mori gilé goi, sistem dase, añí sóob faiyum, añí ziyada táite, añí ekkán gorí okfo gorí zai. Ze zobin nan mosjidot okfo goijjé, baiththá hotát. Zobin yiánor malik kunnú accíl, zibá okfo goijjé íba, murubbi sáb. Te okfo gorónor sáte sáte zeçé okfo goijjé mosjidolla, e mosjid yián ki? Mosjid hár hoó? Óde Baitullah de, Allar gór. Tóile zeçé okfo goijjé, íbar milkiyottún transfer óiyore, zeçé okfo goijjé, éçe transfer ói giyé goi. Otometik giyé goi, tui no goró goi, tui no do goi, tui nizor zasor sompotti, dada dadir, nana nanir sompotti dabi goille goró goi. Cis yiánor malik mosjid ói giyé goi. Hóde mosjid hóde ar ekkán debal, sairgua debal, uottú sani asé, fen asé, hodún, sob diye, maincóre nuwaz fore. Hóde kengori malik óibo ze, malik óibolla bole jandar ówa foribo, janta foribo. Mosjid hóde cis yián Allar gór. Mosóidolla buliyóre ze tará negerani gorér, mosóid, yani, forisalok gorér, mosóidor hajatore fura gorí de, dekbal gorér, mosóidor zimmadari. E mosóid komiti une lalon falon goríbo de, kintu saz ita gorí faribo de, itara cízar malik no bone. Iyan Allar, yani Allar milkiyotor mazé giyé dóro. Iyan Allar gór, zere mani okko goijje, ere giyé goi cízan. Ehón, yani mosóid komiti zetará asé, itarar milkiyotor mazé nai, u zibáye okko goijje ibar milkiyotor mazé nai. Ehón malik hon cízanor? Mosóid. Cízanor malik hon óiye de? Mosóid óiye. Zibáye okko goijje ibar milkiyotor mazé ehón nai. Zodi en ódde, ehón añára apnar zagar mazé aiyí. So, añár báiyor sualor juwabor mazé aiyí. Zodi nana nani okko goijje de cízan zodi nana nanir milkiyotor mazé nai de óile, natiyaye hoódde iyan añár mosóid. Te tui ar zonor sompotti, ar zonor zaga ekkánore, ar zonor de asé cíz ekkánore tui de asé dabi gorí fariba niki? Córiyote ejazot dibo niki tuáñre? Hotá buijjó niki hoiyé? Tuáñr dada, tuáñr nana, tuáñr dada dadi, nana nani, iyan milkiyote hótom ói giyé, zehetu okko goijje ette, halas. Itarar milkiyotottún ehón mosóidor milkiyotor mazé giyé goi. Cízanor malik ehón itar dada dadi nai, nana nani nai. Mosóid ói giyé goi. To mosóidor mazé zetará komiti asé, itara dekbal gorér, cízanore bada dibo, iyanore de asé, bada dibo, ettu de asé, dan tan zin fai, in mosóidor mazé estemal goribo, saz ita goribo, inore. Kéyal goijjó niki hoi? Kintu cízanor malik hon no mosóid? Iyan Allar gór. To tuáñra Allar milkiyotor mazé, Allah ek ze cízor malik, cízanor de asé tuáñr nizor malik buli hoi tui dabi goródde iyan, córiyotor iyattún ar hóddormi, iyattún ar tejawuzi, córiyot, yani Kuran hádis théla ham ar ki óit fare? Beca beci manúic endilla e masala iyanor mazé goltir mazé asé. Bafe de asé keén goijjé? Okko goijjé, fuaye cízanor malik hoó de, itara sóibo hár, dite mone hoilé mosóidor mazé der, mone no hoilé no der. Iyattún ar héyanot ar ki óit fare? Etolla añí barbar hoi de, diyan hók, ekkán hukukullah, ekkán hukukul ibad. Hukukullah, hukukul ibad. Allar hók zin asé ín, one nomaz foror, Kuran Córif foror, sadakat goror, ínor duara Allaye becók, Allar hañsé tuñí zettó touba goriba, Allah maf goribo. Wa amma hukukul ibad, hono halotor mazé Allaye maf gori no dibo, zetún foijjonto zar hók tare di no felo. Hatta ki cóhidore foijjonto, Allar rastar mazé cóhid dibar foijjonto Allah ek kodom loito no dibo, zetún foijjonto zar hók tare di no felo. La hawla wala quwwata illa billah, ya ikhwan. Wallahi, hótornak masala, hótornak masala. Hono kisim tomiz nai. Nana naniye ze ciz ekkán okko diba laiye, tui aijjó foijjonto natiyaye hoódde ki añár mosóid. Iyattún ar begairot hotá ar ki óit fare? Becorom hotá. Ar zonor milkiyotor ciz ekkán loi tui de asé ciz iyanor malik hoólor. Ín hóddormi, tejawuzi, Kuran hádisor uore de asé, Kuran hádisor uore de asé, ki goron, thattha goron baniye. Uggwá sahih hádis, muttafaq alaih hádis. Buhári Córifor mazé asé, Muslim Córifor mazé asé. Buhári Córifor mazé 2764 nombor, endilla Muslim Córifor mazé 1632 nombor. Muttafaq alaih hádis. Ei hádis córifor mazé hoódde Rosulullah sallallahu alaihi wasallam, "تصدق بأصله لا يباع ولا يوهب ولا يورث." Hozorot Umar rodiyallahu taala anhure Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hétab gorí hoódde, "تصدق بأصله." Yani amor goródde. Asolor sáte tuñí ki goró, sodka gorí felo. لا يباع ولا يوهب ولا يورث. Zehetu tuñí okko di felaiyó, cíz iyan tuñí besi no fariba. Iyanore hádiya hísabe di no fariba. sis yíanoré wares hísafe di no faribá. Yían tuáñr milkiyotor mazé nái. Mutamuti hotá hoódde ki, hádis ibár duara buzá zaiyedde, ze ibáye ze zagar mazé wokf goijjé, sis yíanor malik ehón ar nái, malik hone ói giyé goi, zeçé wokf goijjé eçé ói giyé goi. Toi sis yíanoré, mani hádiya hísafe di no faribá, besiyó no faribá, hon miras hísafe di no faribá. Hádis sóhi. Yíaye tuáñr nana naniye mosjid bani diyé, zaga ekkán wokf goijjé, tuñí sis yían aijjó foijjonto tuñí giya dabi gorór, hók dabi gorór, yíanor mani motolob ki? Hádis ibár dase hélaf ódde no né? Hádis loiyóre dase tuñí mukabela goródde hotá yían buzá zadde no né? Etolla wokfor sis hótornak mosala, ya akhwan, añára sis ín bad di félai, ehón sis yíanor ze nati ókkole dabi daba gorér, yían belainna gorér, hóddormi gorér, Kuran hádisor hélaf ham gorér, meherbani gorí e mosjid komiti zare zare entehab goijjé, 10 zone miliyóre, ítara yíanoré foricalok goríbo, mone hoilé yíanoré mosjidoré dhoóñr goríbo, mone hoilé cóñço goríbo. Ó wokf goijjíl de uá, nana nani, ítarar milkiyotor mazé sis yían nái, nati ainde zodi hók dabi goré de óile, yían alal batel, batelor uore dase hók dabi goré de, yían ítarar hotá fúna no zaibo. Acá gorí eddúr foijjonto onor sualor juab wade. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه.